Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 43 pan 48na sungah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, na vengte na it unla, na galte na mudah un ci-in ah khangluite ngeina a kihilh hi ci. Ahi zongin ah tu-in ah na galte na it un, no mudahte ading thu na ngetsak un ci-in ah Topa Jesu hilhna, ki-itna i thupitna hong gen hi. Topa in ah Lai Siangtho masa sungah bang gen leuleu hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 26, a neu 16na pan 19na sungah, Topa na Pasian in hih thukhamte le ngeina kipte na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh limtakin na zuih dingin nangma tungah thu hong pia hi ci hi. Pasian in zong thukhamte le ngeina hoihte i kiplet dingin ah hong deih hi ci-in ah thukham zuih ding hong thupisak hi. Tua banah Salan Lai Siangtho sungah Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi ci. Thupha ngah i cihte in ah Pasian deihna a zuite ci-in ah lungnopna tua sungah om hi ci-in ah i thei hi. Ei i Zo ngeina sungah ci leuleu le hang, ei hong itte an bang ki-it a, ei hong ngaite mu bang kingai hi ci-in ah ki-it kingaihna kingen hi. Hong itte bek ki-it. Tua khit teh sa kingawhnate, zu kikholhna, zu kilupnate zong a en le hang, kithuk kik tektek in ah itna kithuk in ah midangte tungah it ding pen kihanciam lo. Ahi zongin ah ei hong itte tungah it ding pen thupi kisa mahmah hi. Tua pen thupi mahmah in ah tu hun ciangin ah zong ei hong itte tungah zong it zawh loh hun zong tampi om lai hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tuate khempeuh sangin ah a picing Khristian nuntakna i neih nading ei hong itte bek hi lo, i galte ading thu ngetsak ding, ei hong mudahte tungah itna lak ding, mi khempeuh tungah itna lak ding ci hi. Tua in ah itna pen koi bangin kithei thei hiam cih leh, eite khat le khat i ki-it ciangin ah i itte kilungdamsak nuam hi. Hih Kawlte paunak ah bang kici hiam cih leh, အမုန်းဒဏ်တော့ ခံနိုင်တယ်၊ အချစ်ဒဏ် မခံနိုင်ဘူး ci hi. Mite tawh kilem loin kimudah leng kiho loin ah zong sawtpi ki-om thei hi ci. Ahi zongin ah mi khat in ah itna hong lak taktak leh, tua itna pen kinial zo loin ah ki-it kik veve hi ci mawk hi. Tua in ah itna i a thupitna, eite in ah i itte kilungkimsak nuam in ah a lungdam ding kideih hi. I nu i pa, i pi i pute ahi zongin ah, i sanggam u le naute, i itte tungah hi leh na hong sawl ciangin zong kimang nuam pah in ah, bang hihsak ding ka, bang hih sem lai ding ci-in ah kidong hi. Ahi zongin ah i it phat lohte ahi leuleu leh na hong sawl ciang zong kimang nuam pha lo. Tawmvei na ngak lai in, tawmvei, tawmvei manlah ing, buai ing ci-in ah kinung kinkinsak hi. Tua ciangin ah Pasian thu tawh kisai zongah, Pasian a itte in ah Pasian thu nambat khat in koih in ah Pasian i deihna zui zo hi. Ahi zongin Pasian thu nambat khat a koih lote in ah a dang khempeuh zawh ciangin ah Pasian thu sep sawm pan ahih manin ah bangmah hih man lo hi. Tua in ah thukham zuihna, sikan neihna cihte pen itna tung panin ah hong paikhia in ah, tua i itna tantan in ah thumanna kinei hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin innkuan khat sungah nupa khat a ki-it leh, pasal in ah a zi a it leh a zi thu hong mang ding a, a zi deihna bang, a zi pen lungkimsak nuam ding hi. Numei in zong a pasal a it leh a pasal lungkimna sem nuam ding hi. Tua ciang tate, nu le pate i ki-it leh a deihna kisem nuam ding a, tua sungah nopsakna om pan ding hi. Tua ahih manin Pasian in ah thukham zuihna, itna in ah mite lungdamsak hi, lungkimsak hi a cih tua hi. Tua ahih manin Pasian deihna zuite thupha ngah i cih tua hi. Pasian i deihna in ah khat le khat ki-it ding, na pumpi na it mah bangin midangte zong na it in ci hi. Nambat khatna pen bangbang hi ta leh i theih loh kal in ah eimau mah ki-it pen hi hang. Midangte it i cih hangin ah i ci i lu na leh zong eimau mah ki-it pen in ah na kisa kithuak lah. Tua khit ciangin ah bang lo khat tuak leng zong eimah nambat khat in ah i khe sui leng zong midangte i hot ding sang ei le eimah. Tua bangin ah i ki-it manin ah ei pen a ki-it pen i hi hi. Ahi zongin ah ei it mah bang, ei le ei ki-it mah bangin ah midangte tungah i itna i lak ding cih tua Topa sung hilh hi a. Tua khit teh nang tungah kibawl ding na ut bangin na lawmte tungah, midangte tungah na bawl in a cih zong tua bangmah hi hi. Tua manin ah tuni in ah eite in ah Pasian a itte, Pasian deihna bang a gamta mite mi nuamsa hi cih phawk in ah, nopsakna i ngah nading, lungnopna i ngah nading in ah it le hang i lungnuam hi. Tua ahih manin ah i itte tawh i omkhop laitakin ah nopsak pen hun hi ci hi. Hih la sungah zong saithi sainah bang ci hiam cih leh, bang hun in ah a kipiau pen hiam, bechim a piau song le cih ciang ah ချစ်သူနားမှာရှိနေခိုက် ci hi. Ei hong it hong ngaite tawh tuate ngei ah i om pen nuam pen hi ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah itna nei lehang, ei lam panin ah itna nei limlim lehang nuamsa ding. Tua khit teh ei lam pan itna i neih ciangin ah ei i itna in ah mite in zong hong it kik ding a, tua in ah nopsakna kingah ding hi. Tua ahih manin ah i leitung nuntaknate ah i om omna mun ah nopsa takin ah i nuntak nop leh itna nei masa ding a, itna hawmkhia ding. Tua ahih peuh leh itna zong kingah kik ding hi. Tua ahih manin innkuan sungah ahi zong, khua sungah ahi zong, u le nau sungah ahi zong in ah leitungah mun khempeuh i paipaina ah itna i hawmkhiat zawh ding leh itna tawh nungta lehang mun khempeuh nuam ding hi cih phawk in ah, itna tawh a nungta zote, Pasian thukham a zui zote, itna nei lehang Pasian deihna zui zo ding. Tua ahih manin Pasian it in ah midangte tungah itna lak zote ahih nangin ah hanciam ciat ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.